Hola, me vuelvo a reportar desde con mi papito, mi mamá y yo. Estoy grabando lo de ahorita que fue el incendio. Como pueden ver, ya no hay nada de la casa. Vamos para allá. Ya no hay nada de la casa, vamos a movernos para que podamos ver bien. Pero ya no hay nada, los árboles se quemaron. Lo único que quedó fue ver la casa de Bareque y las tejas, de resto no quedó nada. Aquí está el carro de los bomberos, el grande, porque el de ahora era el pequeño, allá está el otro. Está prendiendo por dentro y todo eso están a ver por allá. Mire, por allá se puede ver las llamas, pero este es el final de este negocio, como que todo esto era de madera y el techo era de hojas secas, así que se quemó muy fácil y por eso se cayó todo, no quedó nada. Allí eso ahí era un establo, pero ya como el negocio fue a quiebra, ya no había caballos y simplemente había quedado esa casa sola. Así que no hay ningún muerto ni ningún riesgo.